Олунньу 13 күнэ Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнэ. Бу үтүө күнүнэн улуу бэйиэттэр суруйан хааллыбыт тоҕус хомуһуннаах хоһоонноруттан тиэрдэбит. Степан Дадаскинов Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдам ыллам ырыаларбын, ыраах ыҥырар ыраларбын, ыраас иэйиим уһуктарын эйигиннэн этиэм диэммин, эйигиннэн кэпсиэм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Киһини кэлэтиэх, хомотуох, киһи кутун-сүрүн тоһутуох, тосту бардам тыллары, толоос мөкү санаалары эйигиннэн этимиим диэммин, эйигиннэн үөтүмүүм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Эйиэхэ баар эбит эбэм ырыата, эйиэхэ баар эбит эһэм алгыһа, эйиэхэ баар эбит аҕам үөрүүтэ, эйиэхэ баар эбит ийэм иэйиитэ. Ону мин харыстыам диэммин, ону мин арчылыам диэммин, төбөбүн нүрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Улуу тыллардыын уруурҕаһан, уйгулана байан-тайан, уос иһиттэн эн устуоҕуҥ, уһун үйэлэргэ туругуруоҕуҥ. Ону мин итэҕэйэбин диэммин, ону мин эрэнэбин диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Күүһэ Моисей Ефимов Тыл күүһэ тиллэр кэмэ кэрдиитэ, ситтэ силигирии үүннэ, саха киһитэ ахсым атын кэриэтэ, санарар санаан үүннэ-тэһиннэ. Тылгын уолҕамчытык туттан бардаххына, тыына тыыннааххын тылбайан барыа. Айгыр-силик айылҕаҕын аймыыр алдьатар, ааны-туону алдьархайы тардыа. Үрдүк айыылар сөҕүрүйбүт тыыннарын, иччи оностон иҥэриммит тыллар, ис кистэллэрин, талыллыбат таабырыннарын арчылыыр алгыстар илдьэ сылдьаллар. Алгыһынан ыраас тыллар аньыыны-хараны, аныгыска илэ көстөр тыл алыба, тыл танара бу сири халлааны, туох баары барытын тыл айбыта. Ол иһин этэллэр, аан манна тыл баара, тыл сайдыы, барҕарыы, тутаах күлүүһэ, ханнык да омук дьылҕатын быһаарар, кини тылын баайа, кини тылын күүһэ. Билэбин ийэ тылым илбиһэ бэлдиэтэр, хагдарыйбыт да маһы хаттаан көҕөрдөрүн, тылыгар көрөбүн сахам уһуур-тэнийэр, үйэлэргэ баар буолар өлбөт өрөгөйүн. Күндэ, төрөөбүт тыл. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр. Убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэнинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Саппа садарах уотунан кутур хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар-ойдор күҥҥэ быыһал-абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Семен Данилов олоҥхо оҕото Итии хааннаах, эйэҕэс сүрэхтээх, мин биир дойдулааҕым, мин үөлээннээҕим. Билэҕин дуо эн олоҥхо оҕото буоларгын, омуннаах олоҥхо оҕото буоларгын? Мин билэбин, мин бэркэ билэбин. Эн сотоҥ суулаабыт тииттээҕэр намчытын, эн харыҥ хаастаабыт тииттээҕэр дьарамайын. Ол эрэн эн син биир омуннаах олоҥхо оҕотоҕун. Эн омуна суох олоҕуҥ, эн олох иһин одьунаас охсуһууҥ, эн уруйдаах улуу оҥоһууҥ, эн уҕараабат сырдык ыра санааҥ, эн тыатыарыйбат далай тапталыҥ. Эн аана суох алдьархайыҥ даҕаны Барыта олоҥхоҕо маарыҥныыр, барыта олоҥхо омунун салгыыр. Ол иһин, ол иһин, ол иһин, эн, олоҥхо чобоо оҕотоҕун, олоҥхо омуна айбыт ыччатаҕын. Саха тылын үөрэтиҥ, таптааҥ!